Service expert guys, laptop Asus X453. Nah, ini diservis sama Bang Wahyudi nih. Ini partner. Sip. Nanti yang di-upgrade SSD sama RAM di baliknya ini. Ini sudah dikembalikan lagi, dirakit ulang untuk keyboardnya dan mousepadnya. Oke, Asus X453. Nah, ini RAM-nya yang lama guys. RAM-nya cuma 2 GB ya. Cuma 2 GB, ini low ya, low voltage. Jadi yang tipe yang low ini sudah selesai. Nah, kita uji coba.